Cześć, witam was Energik w kolejnym Enerflashu. Na początek mały upgrade. Zainwestowałem w nowe szkło do aparatu, także troszkę mnie dalej widać. Nie jest tak, cześć, witam was Energik, tylko jest już elegancko. Mam nadzieję, że wam to przypadnie do gustu. Ten problem jakoś przez dłuższy czas mi strasznie zawadzał, jakoś nie miałem okazji za bardzo zająć się tym, zwłaszcza, że nie jestem znawcą, że tak powiem, akcesoriów do aparatów i musiałem trochę się w to wgryźć. Wgryzałem się w to 2 lata. Ale jest, ważne, że jest. Dobra. Chyba najważniejszą informacją z zeszłego tygodnia było to, że Tencent przejął nasz polski Techland. I tutaj ciekawostka, bo czytałem sobie troszkę komentarzy na różnych stronach, gdzie to przejęcie było opisane. No i powiem wam, że ogólnie zdania są podzielone, bardziej z naciskiem na to, że jest jakby takie niezadowolenie, że Chińczycy znowu przejmują kolejną polską firmę, że Techland już nie będzie polski i tak dalej, i tak dalej. I zacząłem sobie troszkę researchować, bo ten Tencent przez ostatnie lata stał się właścicielem naprawdę wielu znanych deweloperów i chciałbym wam przytoczyć, że prawdopodobnie nawet nie wiecie, że gry, czy też deweloperzy, którzy robią wasze ulubione gry, należą w jakiejś części do Tencenta. Tak sobie patrzyłem właśnie, jakie te firmy w całości na razie przejął, czyli mają 100% pakiet udziałów i jakby są właścicielami tej firmy, podobnie jak Techlandu, więc na przykład mamy Riot Games, czyli twórców na przykład League of Legends. Zauważcie, że Tencent przejmuje, jak będę wam opowiadał, to bardzo często gry, które są kompetytywne, nastawione na granie multiplayer. Dalej mamy Turtle Rock. Oni zaczynali od Counter-Strike'a, ale najbardziej znani są aktualnie z Left 4 Dead, czy tam z ostatniej części Back 4 Blood, czyli ponownie gra multiplayerowa. Dalej mamy Valhalla Games. Tutaj akurat, szczerze mówiąc, to oni nic dobrego nie wydali poza Devil Third. To była taka gra na Wii U, ale to był straszny krab. Przejęli też 1C, to jest ta ruska nie wiem, czy to deweloper, czy wydawnictwo. Oni tam dużo tych gier wydawali. Przejęli Klei. Ci zasłynęli m.in. z 2 części Shanka, Mark of the Ninja, Don't Starve. Zastanawiam się, czy coś tu jeszcze. No, mniej więcej te najbardziej znane tytuły. Tutaj mamy zauważcie, że tutaj mamy też nacisk na gry mniejsze, bardzo często skierowane do graczy mobilnych, czyli komórkowych, tak? Dalej mamy Tequila Game, czyli Deadlight, Sexy Brutal, chyba te najbardziej znane. Dalej mamy Jager Development, to chyba najbardziej byli znani z Spec Ops The Line, który niestety nie za bardzo się spodobał, ale też Jager jest już pod skrzydłami Tencenta. No i mamy jeszcze Fat Shark. Oni mieli m.in. Bionic Commando Arm 2, to nie było za bardzo udane. No i jakieś tam gry z Warhammera, między innymi 40 000 Dark Tide. Akurat tutaj nie grałem, także nie chcę za bardzo tutaj się wypowiadać, ale to są jakby firmy, które Tencent przejął w całości, tak? Między innymi też tutaj do nich należy Techland, ale mają na przykład dużo udziałów w innych podmiotach, na przykład Supercell mają 84%. Supercell to firma, która chyba najbardziej zasłynęła z Brawl Stars, które zdobyło mega ogromną popularność i które zdobyło mega dużo fanów. Wiem, bo sam w to grałem z Oliwierem, także to był tytuł, który na pewno był bardzo znany. Mają 40% Epic Games. Mają, słuchajcie, 22% Dontnod, czyli twórców całkiem znanych gier jak Remember Me, Life is Strange i tam te późniejsze tytuły, które się pojawiały, związane właśnie z marką.
Mają, słuchajcie, 22% Bloober Teama, naszego polskiego Bloober Teama. Mają 16% From Software. W 16% wasze ulubione Souls-like'i są właśnie tutaj finansowane przez Chińczyków. Mają Krafton, między innymi mają Paradox Interactive i mają, słuchajcie, niewiele, bo 3,8, ale mają 3,8% Remedy Software. Oczywiście to może się w przyszłości zmienić, bo oni może będą mieli chęć na więcej i tak dalej. Natomiast widzę tutaj pewną taką założenie Tencentu, że albo biorą gry, znaczy deweloperów, którzy rokują na dużą sprzedaż, między innymi tutaj Techland, albo na tych, którzy tworzą gry kompetytywne multiplayer, czyli na przykład w tym wypadku Riot Games, tak, którzy zrobili League of Legends i tak dalej, czy Supercell. No i jeszcze mamy takich, którzy tworzą gry na rynek mobilny, czyli minigierki, które i to jakby jest jakby w tym portfolio ich takie dość zbieżne, że tak powiem. Natomiast czy mamy się martwić, że nagle w Dying Light coś, znaczy może w Techlandzie coś się zmieni? No, z tego co doczytałem, ten research nie był jakoś tam specjalnie taki porządny, bo też się nie wgryzałem w to aż tak bardzo. Tencent raczej nie ingeruje w tworzenie samych gier, aczkolwiek może na przykład podrzucić temat, na przykład zróbcie Dying Light na komórki w formie gry mobilnej, albo zróbcie Dying Light jako grę kompetytywną. Natomiast są tutaj też dobre rzeczy, bo mam wrażenie, że Tencent skupuje te podmioty, które mają dobre gry, które kiedyś stworzyli i możliwe, że będą próbowali te niektóre marki wskrzesić. Także nie jest to oczywiście nic złego, wydaje mi się, i tutaj podniesienie paniki, że teraz Techland jest chiński, a nie jest polski, no nadal ci ludzie, którzy tam pracowali, pracują, nagle nie zasiedlili całej firmy Chińczykami, nadal pracują tam Polacy, także no jest jakby kapitał faktycznie chiński, ale myślę, że oni zachowają swoją tożsamość, bo w żadnej z tych firm, której przejęli, nigdy nie było inaczej. Niemniej, no to jest rzecz, którą ja już od dawna zauważyłem, że w którymś momencie pozostaną tylko ogromne korporacje zrzeszające pod sobą mniejszych deweloperów. Ja myślę, że to będzie Microsoft, Sony, właśnie Tencent i pewnie jeszcze jakieś inne podmioty, takie duże, które pod sobą będą miały te mniejsze podmioty. No oczywiście tam rynek indie, to tam oni może nie będą skupywać pod warunkiem, że nie wydadzą coś ciekawego. Natomiast no jakby do tego to zmierza, tak? Tencent to jest gigantyczna firma, oni są na przykład twórcami takie, możliwe, że tego nie znacie, bo oni stworzyli WeChata i to jest dla nas, Polaków, to jest w ogóle, co to jest w ogóle WeChat, ale w Chinach, jak byłem w Chinach, to WeChat jest aplikacją absolutnie do wszystkiego. Możesz nią płacić, parkingi opłacać, dzwonić, rozmawiać, to jest taki Facebook, tylko z integracją niemal wszystkiego, co Ci jest potrzebne, że możesz mieć tylko telefon, WeChata i wszędzie zapłacisz, wszędzie wejdziesz i tak dalej. Także to jest jakby ich taka bardzo znana aplikacja. No to trochę dlatego, że oni tam, wiecie, musieli zrobić swojego, wiadomo, bo Facebook tam jest, o ile dobrze pamiętam, zablokowany. Twitter chyba też nie działa, także mają tego WeChata, który zastępuje im jakby to wszystko. No dobra, słuchajcie. Dobra, to była ta najważniejsza według mnie informacja. No powiem tak. Zobaczymy, co będzie. Ja myślę, że to, że akurat został przejęty i ma większość w Techlandzie, nie musi oznaczać, że będzie to coś złego. Możemy doczekać się na przykład częściej gier, albo nawet lepiej budżetowanych, czyli że będą większe budżety na te gry od Techlandu i przez to będą oczywiście lepsze. Zobaczymy.
Pojawiła się wreszcie PC-towa wersja Ratchet Clank Rift Apart. Miałem zrobić porównanie oprawy, miałem zrobić tech-analizę, ale nie mogłem się niestety troszkę z tym Ratchetem tutaj dogadać, z tego względu, że nie skalowały mi się klatki. I powiem tak, gra ma jakieś problemy, możliwe, że jakiś patch to zmieni, natomiast bardzo często było tak, że, znaczy kilka razy, w zasadzie tych testów przeprowadziłem kilka, ale miałem na początku, odpaliłem wszystko na maksa, ray tracing w 4K, bez skalowania rozdzielczości, ale z użyciem DLSS 2, na trybie jakość, miałem tam chyba, o ile dobrze pamiętam, 80 klatek średnio mi wyszło. I potem odpaliłem na niższych detalach i miałem mniej klatek niż na tych wyższych. I te problemy się bardzo często pojawiały. Bardzo często było tak, że kiedy w trakcie rozgrywki zmieniałem jakiekolwiek ustawienia graficzne, nagle gra się lokowała na 60 klatkach i nie szła ani jedną klatkę wyżej. Raz mi się zalokowało na 30 i miałem dosyć spore problemy tutaj z przygotowaniem tego materiału, dlatego tego nie zrobiłem i nie wiem, czy zrobię, no chyba, że wyjdzie jakiś patch, który to naprawi. Na razie nie skalują się te klatki, bo to jest ruletka. Raz odpalę na pełnych detalach, tak jak mówię, wszystko full wypas i działa 70-80 klatek, a innym razem działa 40. I nie potrafię tego stwierdzić, dlaczego tak się dzieje. Myślałem, że to może kwestia odpalania przez Steama, ale próbowałem normalnie odpalać z pliku, cudowałem dosyć tam długo, w zasadzie pół soboty na tym spędziłem i niestety no nie działa to tak, jakbym chciał i nie skalują się te klatki na razie, więc nie ma sensu robić tego, bo nie chciałbym przekłamywać wyników. Niemniej, jeżeli nie graliście jeszcze, mega fajnie, wygląda to na PC-cie absolutnie fenomenalnie, o wiele lepiej niż na PlayStation 5, naprawdę jakościowo, jeżeli macie komputer, który to oczywiście udźwignie w full detalach, działa to naprawdę dobrze. No i tam mamy wszystkie te nowinki Nvidia, między innymi już DLSS 3, czyli generowanie klatek, które zwiększa nam samą płynność rozgrywki. No bardzo fajnie, jak dla mnie. I wyszła nowa informacja na temat Star Wars Outlaws, bo jak wiemy, Ubisoft lubi robić gry długie, rozwleczone. No i tutaj okazało się, że nie będzie to gra na 300 godzin, tylko że będzie krótsza. No jestem ciekawy, czy to jest prawda, bo wiemy, że tam że planują kilka planet i każda z tych planet ma być wielkości 2-3 regionów z Assassin's Creed Odyssey, czyli może takie faktycznie bardziej ciężko powiedzieć, że zwarte, ale dla Ubisoftu to może i zwarte. Natomiast no, jest tutaj ciekawa informacja, że nie będzie to taka gra, która będzie aż tak rozwleczona. No, ciekawy jestem, jak to będzie ogarnięte, natomiast no, ja czekam. No, Outlaws to jest jedna z gier, na którą naprawdę czekam, aczkolwiek spodziewam się, że jakość oprawy będzie się mocno różniła od tego, co mogliśmy zobaczyć na trailerze. Smutna wieść dla fanów Little Big Adventure, czyli jakichś 3 osób w Polsce, które jeszcze to pamiętają. Powstawał reboot, no i reboot niestety został skasowany. Aczkolwiek nadal powstają w zasadzie to nawet nie remake'i, tylko remastery 2 pierwszych części Little Big Adventure. Powiem tak, ja się nie dziwię. Gra, powiedzmy sobie szczerze, dzisiaj nie jest za bardzo pamiętana. Zastanawiam się, ilu z Was jeszcze pamięta Little Big Adventure. Tytuł nawet, powiem Wam, że aż tak się nie zestarzał. Znaczy, nie wiem, na jakiej zasadzie miał być zrobiony ten reboot, ale myślę, że remaster 2 pierwszych części to jest ok. Jest jak najbardziej w porządku i myślę, że to graczom wystarczy. Gra jest dosyć archaiczna dzisiaj, wiadomo, bo to się pojawiło gdzieś na początku, no w połowie lat 90. Był to tytuł, który zdobył mega dużą popularność, ale po 2 częściach już więcej odsłon się nie pojawiło. Niemniej ja uważam, że tytuł fajny, aczkolwiek bardzo często jest tak, że te rebooty, remastery, no może remastery nie, ale remastery w zasadzie też, rebooty, remastery tych starych gier, one się źle przyjmują na rynku. Znaczy one są jakby
Bardzo doceniane przez fanów, którzy pamiętają, ale tych fanów jest na tyle mało, że te tytuły się aż tak dobrze nie sprzedają. I myślę, że tutaj było podobnie, że nagle się okazało, że sprzedaż tego tytułu, czy tam w założeniach sprzedaż tego tytułu nie będzie zbyt duża. No i niestety tytuł został skasowany. No szkoda czy nie szkoda? Ja nie mam jakby tutaj troszkę na ten temat negatywnych, że skasowali. Ja powiem Wam, że patrząc na te remastery, wolę chyba te gry w oryginalnej formie. Tak zresztą na przykład było w Shenmue, że ten remaster no nie był najlepszy i gra spokojnie mogła się obronić na Dreamcastie i ci, co chcieli, to zagrali na Dreamcastie, a powiedzmy sobie szczerze, osoby, które nie grały w Shenmue, dla nich ta nowa wersja była za bardzo archaiczna, w zasadzie ona się w ogóle nie różniła od tej klasycznej z wersji z Dreamcasta i mogła wręcz odrzucić i zniechęcić do sięgnięcia po część trzecią, także ja uważam, że no tutaj akurat może nie był to zbyt dobry pomysł w przypadku Shenmue i nie wiem, czy też nie byłby złym pomysłem właśnie w przypadku Little Big Adventure. Pojawił się kolejny patch do TIE Fightera. Ja mam tego TIE Fightera zainstalowanego od lat. Mówię tutaj o Total Conversion, który wykorzystuje tak naprawdę silnik X-Wing Alliance i przenosi ten no, archaiczny silnik TIE Fightera w nową erę, że tak powiem, który wygląda naprawdę świetnie. Aktualnie doszedł nowy patch, który dodał między innymi wsparcie dla śledzenia promieni. Jeżeli chcielibyście zagrać kiedyś w TIE Fightera, słynny symulator, gdzie możemy stanąć po stronie Imperium i wykonywać misje, a zawsze Was odrzucał ten klasyczny TIE Fighter, który jest zbudowany z wektorów i który wygląda dosyć kiepsko, no to ta Total Conversion jest naprawdę dla Was. Wygląda to świetnie, jest to gra singleplayerowa, jest tam też wsparcie dla VR-a. No naprawdę muszę przyznać, że jak ja nie przepadam ogólnie za modami, no to tutaj naprawdę wykonali kawał dobrej roboty, aczkolwiek jeżeli kiedykolwiek będę przygotowywał materiał o TIE Fighterze, na pewno będę chciał zrobić, no może w połowie, bo też nie chciałbym robić całego na Total Conversion, ale chciałbym też pokazać oryginalnie, jak ten TIE Fighter wyglądał. Niemniej, jeżeli brakuje Wam gier z Gwiezdnych Wojen, szczególnie takich latanych, jak X-Wing vs TIE Fighter, no to macie okazję tutaj zagrać w leciwego TIE Fightera, bo on jest z 94 roku, ale powiem Wam, że dzięki tej konwersji gra naprawdę wygląda wspaniale. Dobra wieść od PlayStation, czy też od Sony. Sprzedano 40 milionów PlayStation 5. Widać, że Sony wreszcie nabrało wiatru w żagle. Były problemy z dostępnością PlayStation 5. Mówiłem, że to się zmieni, czy tam skalperzy dostaną po dupie w momencie, kiedy konsol będzie tyle, że każdy będzie mógł sobie spokojnie swoją konsolę kupić. Wreszcie Sony dowiozło to i okazuje się, że konsole sprzedają się dobrze, wyśmienicie, 40 milionów to jest dużo, aczkolwiek o wiele mniej niż Nintendo Switch. Natomiast jeżeli chodzi o Xboxa, sprzedano 21 milionów, czyli połowę mniej. No i też tutaj warto wspomnieć, że no, Sony przez jakiś tam powiedzmy czas oferuje dosyć dużo ekskluzywów, które zagramy tylko na konsoli Sony i to jest w mojej opinii dobre podejście. Oczywiście te gry, patrząc na przykład na Ratchet & Clank Rift Apart, w końcu wyjdą na PC-ta, ale dobrą wieścią jest to, że jednak tych ekskluzywów, jeżeli chcemy zagrać na premierę, no to Sony nadal dostarcza i miejmy nadzieję, że będzie się nadal tutaj więcej ekskluzywów na tą konsolę pojawiało. Ciekawa informacja od Xboxa. Wyprodukowano pady do gry Ninja Turtles i słuchajcie, te pady mają jakiś taki specjalny wkładany element od góry, który wydaje zapachy. I teraz nie jest to pomysł nowy, bo w latach 90. w czasopiśmie Gry Komputerowe w numerze kwietniowym chyba, bo było to na Prima Aprilis, jeden z redaktorów opisał coś takiego, co się nazywało Smell Blaster. Była to karta, którą podłączano wtedy do PCI
slotu, gdzie podłączało się specjalne pojemniczki z zapachami. Podczas grania ten Smell Blaster wydalał zapachy, tak? Także na przykład jak szedłeś w grze RPG w jakimś ponurym zamczysku albo w jakichś lochach, no to zapach stęchlizny się pojawiał i tak dalej. I to, co wtedy było śmieszne i takie wydawałoby się trochę science fiction, nagle się okazało, że jest już dzisiaj do zrobienia. No i Microsoft zaproponował właśnie pady pachnące pizzą. Także naprawdę fajny pomysł. Niestety tych padów nie będzie można kupić. Można je tylko wygrać na jednej z akcji Microsoftu. Szkoda, bo pomysł jest fajny. Natomiast podejrzewam, że niestety te dyfuzory, które ten zapach tutaj nam generują, po jakimś czasie się kończą i one przestaną pachnieć pizzą. Aczkolwiek jest tutaj, można powiedzieć, że Polacy wyprzedzili ten pomysł lata dzięki Smell Blasterowi. No ale jak widzicie, można już dzisiaj takie cuda nabyć. No i ostatnią informacją, która była dosyć ważna, znaczy powiem tak, dla mnie to nie było za ważne, ale podejrzewam, że dla wielu osób było ważne, no, że Elon Musk po przejęciu Twittera zmienił jego nazwę na X. No i wielka chryja, że teraz już nie będzie ptaszka na niebieskim tle, tylko X. Rozumiem, że ludzie się przyzwyczajają do jakichś tam marek, do logosów, ale no Chryste Panie, no to nie ma chyba znaczenia. Natomiast muszę powiedzieć, że niestety Twitter, czy też X teraz, ja nadal będę chyba używał nazwy Twitter, po wersji tej z niebieskim znaczkiem, czyli tej, w której się wykupuje abonament, działa gorzej niż poprzednio, niż bez, niestety. I muszę odradzić kupowanie niebieskiego znaczka, bo ta funkcja, która pozwala edytować w przyszłości, przez tam chyba godzinę możemy edytować swojego tweeta, nie działa za dobrze i u mnie na komórce 1 na 10 tweetów nie dochodzi i wyskakuje błąd i nie jest on po prostu załadowany. Jakieś tam cuda się dzieją, ja nie mogę z tym dojść do porozumienia i muszę przyznać, że a potem się nagle okazuje, jeszcze takie sytuacje są, że widzę, że nie wchodzi ten tweet, nie pojawia on się, bo to nie jest tak, że on się od razu pojawia. Właśnie to też trzeba czekać, aż on się pojawi, a jak już się pojawi, znaczy jak się nie pojawia przez dłuższą chwilę, no to myślisz, że znowu się zawiesiło, więc wrzucasz jeszcze raz tego Twittera i nagle się okazuje, że masz dwa takie same, bo ten wcześniejszy też doszedł. No cuda się tam dzieją i Elon Musk niestety strasznie popsuł Twittera. Już nie chodzi mi o to logo, bo logo to już tam pal diabli, ale o samą funkcjonalność no i najgorsze jest to, że płacisz za to, żeby ten Twitter działał gorzej niż jak jest darmowy, po prostu masakra. Także nie polecam. Nadal będę używał Twittera, no bo wiadomo, to już się ludzie bardzo do tego przyzwyczaili, ale muszę przyznać, że źle się dzieje z tym Twitterem, źle się dzieje. Dobra. U mnie nic nowego w ostatnim tygodniu nie pojawiło się. Dobra, otwieram w takim razie mój kajecik i już patrzę i już mówię, co będziemy robić. Dzisiaj z Bartem nagrywamy kolejny odcinek podcastu, więc jeżeli mi się uda, to pewnie może i na środę bym go wrzucił. Zobaczymy, na razie tak jakoś tam planuję. Powoli się zbieram do kolejnego making of jednej z gier. Nie wiem, czy mi się uda, ale chciałbym trafić tutaj, znaczy chciałbym się wbić w sobotę, żeby w sobotę ten materiał zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda. Widzę, że recenzje po latach to był bardzo dobry pomysł i ten pomysł Wam się spodobał i ja pewnie będę go ciągnął. Chciałbym, żeby po prostu on zamienił, czy też był zamiennikiem w serii To było grane, gdzie te gry troszkę mi się już skończyły i nie mam już za bardzo tych tytułów, o których chciałbym opowiedzieć. Znaczy z tych tytułów, których można opowiedzieć, są jeszcze tysiące, ale o tych, których chciałbym opowiedzieć, już się troszkę wykończyły i troszkę nie chciałbym już tego robić. Natomiast te recenzje po latach są bardziej spójne, nie powtarzają się, tak jak mówię, na żywo, także są one bardziej takie zwarte i wydaje mi się, że bardziej przystępne dla Was, więc recenzje po latach będą się pojawiały, szczególnie tak jak mówiłem, gier, które troszkę nie pasują mi do żadnej innej
tutaj kategorii, więc ta seria będzie dalej kontynuowana. Wybieram sobie różne gry, to co mam akurat ochotę sobie pograć, to robię dla Was wtedy taką recenzję, aczkolwiek nie będą to gry tylko, bo można mieć takie wrażenie, że to głównie gry z PlayStation 3, z tych czasów PlayStation 3. Nie, będą też gry, chciałbym przynajmniej zrobić też gry, które będą bardziej egzotyczne na konsolę, nie wiem, 3DO czy na CDI i takie recenzje myślę, że mogą być ciekawe z punktu widzenia gracza dzisiaj, żeby spojrzeć na te gry i próbować jakby ocenić je przez dzisiejszy pryzmat, ale jakby mieć na uwadze, że to są gry, które mają kilkadziesiąt lat na karku i czy można jeszcze coś z nich ciekawego wycisnąć. Także będę na pewno to cisnął, znaczy robił to i będą się tam dalej pojawiały tego typu materiały. Dobra, to mniej więcej w tym tygodniu planuję. Chyba to wszystko. Teraz ten tydzień, teraz te wakacje to jest naprawdę luzik, bo nic nie wychodzi do czasu aż naprawdę Mortal Kombat. Wiem, że jest Baldur's Gate, ale akurat Baldur's Gate to nie jest tytuł, który mnie interesuje i który pewnie nie będę grał. Jeszcze zobaczę, kiedy jest premiera. Ja to niestety z 3 sierpnia. O, no to już, słuchajcie, za 3 dni będziecie w Baldura ciąć. Ja pewnie nie zagram, no zobaczę. No nie jest to tytuł, który mnie jakoś tam specjalnie interesuje. Fajnie to wygląda i szczerze mówiąc, znaczy troszkę mnie ten Diablo tak negatywnie nastawił do tych, ale może tutaj będzie inaczej, zobaczymy. Jeżeli nie będę grał w Baldura, no to będę grał w jakieś inne gry, żeby zrobić dla Was recenzję po latach. Przynajmniej na moim kanale będzie co innego niż u wszystkich, bo wszyscy będą robić teraz materiały z Baldura, a ja zrobię materiał z czego innego. No, dobra. Dzisiaj dłuższy odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało. Już nie będziemy przedłużać. Dajcie znać, co sądzicie o nowym szkle, jak jestem tutaj, wiecie, z przestrzeń. To tyle. Pozdrawiam Was, Energik. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube'a. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy Energikowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki w opisie.